Oantjaan. Als het niet zou lukken met zingen, en dat kan ik me niet voorstellen, want ik heb net zijn nieuwe single gehoord, die vind ik hartstikke leuk. Maar stel dat het niet lukt, dan kan hij altijd volgens mij nog model worden voor de nieuwe Calvin Klein campagne. Want hij heeft het heel erg. Johannes Riepa fan Aldegea, 20 jier, sjonger, hetero en dat is ek covermodel. Doe't de redaksje fan it blêd oan homo's frege wa't der dit jier op de cover moast, stie de Voice-finalist heech op it listje. En dus waard de Fries lokt mei in reiske nei it Afrikaanske Mauritius. Mar it wie earst sa fan, no, we gean dêr en dêr hinne. En dan tinkst al hielendal net mear oan wêr wie it ek alwer foar, want oh, we gean nei waarm lân, oh lekker. Uteinlik do moast ek noch in paspoart oanfreegje, hear ik. Ja, ik ha krekt op tiid noch in paspoart oanfreegje kind foardat we op it fleantúch stapten, want ja, ik bin noch noait fierder as Europa west, no. En dat was zo verfrissend dat hij er niet eens over na hoefde te denken. Terwijl een heleboel bekende mensen die je vraagt om dat te doen, heel moeilijk gaan kijken. En oh, en is dat wel goed voor mijn carrière? En oh, en al die meisjes die mij zo leuk vinden dan. En dat had hij helemaal niet. En dat vond ik zo cool. Nou, leuk toch? Leuke ervaring voor hem en ik heb niks zin op homo's, dus waarom net? Op de hagelwite strân fan Mauritius waard Johannes fotografearre yn de sfear fan de rock'n'roll legende Billy Idol. Mar dan wol homo-eroatysk. Syn voice coach Simon, dy fan Nick, hat grutte bewûndering. Ik denk dat hij vooral het statement maakt dat hij voor homo-acceptatie is, zoals iedereen hoort te zijn. Dat dat zijn statement is. Dat doet hij door middel van een enigszins pikante shoot. Maar ja, dat weet je. Als je wordt gevraagd om op de cover van een Lomo te staan, ja, dan krijg je geen overhemd tot het bovenste knoopje dicht aan. Ja, dat wordt pikant. Ik sei fan, doch my mar wat klean oan, ik gean wol stean en ik fyn alles wol bêst. Ik sjoch wol. No, en foar de rest, ik bin sels net homo no, dus wat frekt my it ek.